가장 쉽은 신기다. Więc jak powiedziałem wczoraj, jak wspomnieliśmy już wczoraj, Indie są położone w południowej Azji. Więc nie wiem, czy widać moją mapę. Więc widać tutaj Ocean Indyjski, Morze Arabskie, Zatokę Bengalską. Więc od północy, cały subkontynent indyjski jest otoczony wodą, otoczony oceanem, a od góry okalają go góry, Himalaje. Więc te góry jakby tworzą taki naturalny mur. Z punktu widzenia geografii, więc jakby Indie jakby mają wszelkie cechy geograficzne niepodległego, niezależnego bardzo kraju. Oczywiście Himalaje są najwyższymi górami świata i w większości pokryte lodem, więc przekraczanie tych gór było zawsze bardzo trudne, nadal jest bardzo trudne. Z północnego wschodu mamy Assam, a poniżej Bangladesz, Birmę. I tam jest wiele takich bardzo głębokich wąwozów. Rzeki płyną w głębokich wąwozach, więc bardzo trudno jest przekroczyć tą granicę Indii. Więc jedynym sposobem, aby wkroczyć do Indii, aby najechać Indii, jest północny zachód, czyli przez obecny Pakistan. Czyli te wszystkie góry oddzielające na przykład Indię od Iranu przez Afganistan nie są już aż tak wysokie, dało się przekroczyć. W przeszłości większość najeźdźców właśnie tędy wkraczała na teren Indii. Czyli rozpoczynała właśnie w tym rejonie obecnego Pakistanu. To było ważne, a to też dla indyjskiej całej historii jest bardzo ważny jakby taki trakt podróżniczy, handlowy, właśnie poprzez rzekę Sindu do oceanu i dalej. Więc powodem, dla którego pokazuję tę mapę, dla którego ona jest ważna, że cały obszar Indii jakby cała geografia, usytuowanie Indii, które oddziela Indię, cały subkontynent od reszty świata, sprawia, że ten kraj mógł bardzo długo utrzymywać niezależną kulturę, niezależną państwowość, i te tradycje były tam bardzo długo utrzymywane. Jakby naturalna geografia Indii temu sprzyjała. Tutaj mamy... Wczoraj mówiłem, że Indie otrzymały swą nazwę od rzeki Sindu, która po tybetańsku ta rzeka nazywa się Senghe Kapap, czyli nurt, który płynie z paszczy lwa.
Tak można nazwać po tybetańsku, więc ta rzeka tak naprawdę rozpoczyna się od 5 strumieni okalających górę Kailash. One się łączą i spływają w dół, jakby lekko na zachód i spływają i później płyną przez cały obecny Punjab i wpadają do Morza Arabskiego. 5 dopływów łączy się z Indusem po drodze. Ponieważ to jest 5 rzek, które dopływają do Indusu, stąd nazwa Punjab, który tak naprawdę jest Panchabab, czyli 5 rzek. Stąd wzięła się nazwa tego stanu. Więc te wszystkie 5 rzek łączy się z Indusem, który następnie później wpływa do Morza Arabskiego. Więc cała ta Dolina Indusu jest niezwykle żyzna, jest bardzo dobrym terenem rolniczym. Tam, na tym terenie, to był jeden z pierwszych terenów, na którym w ogóle zaczęło się rozwijać rolnictwo. I to jest jakby miejsce, w którym, z tego co wiemy teraz, narodziła się pierwsza cywilizacja w Indiach. Tak jak też wspomniałem, większość najeźdźców, szczególnie najeźdźców z zachodu, właśnie docierała do Indii w tym miejscu, ponieważ trudno było tak naprawdę najechać Indię z innego miejsca. Więc to była też ważna część Indii, która łączyła Indię tak naprawdę ze światem zewnętrznym, właśnie poprzez Afganistan i Iran. Więc wszyscy najeźdźcy najpierw trafiali do obecnego Pakistanu i Punjabu, a potem dopiero przenosili się bardziej na wschód, w całą dolinę, w cały ten obszar, który obejmują dopływy Gangesu. Rzeka Ganges jest najdłuższą rzeką w całych Indiach, ma około 3000 kilometrów. Płynie oczywiście z Himalajów i potem płynie przez duży obszar północnych Indii. I ma też wiele różnych dopływów. Najważniejszym z nich jest rzeka Yamuna. Nie wiem, czy widzicie to na tej mapie tą rzekę. Yamuna to jest ta rzeka, która przepływa przez Delhi też. Płynie dalej. I tutaj ta część właśnie Indii wokół rzeki Yamuny i Gangesu to są również bardzo żyzne, rolnicze tereny. W miejscu, w którym styka się Ganges i Yamuna, obecnie tam znajduje się duże miasto Allahabad. To miejsce jest takim strategicznym miejscem, zawsze było historycznie strategicznym miejscem dla całych Indii. W zasadzie to było jakby takie centrum indyjskiej kultury, polityki, handlu. Na wschód od tego miejsca mamy obecnie stolicę Delhi. Na zachód od Delhi u góry są wzgórza. Więc te wzgórza na zachód od Delhi tak naprawdę oddzielają ten teren obejmujący ten teren dopływów rzeki Indus i dopływy rzeki Ganges.
te dwa żyzne rejony, właśnie Delhi jakby znajduje się na granicy obu tych terenów. Czyli Delhi było strategicznym miejscem dla ludzi podróżujących pomiędzy tymi dwoma największymi, najważniejszymi strategicznie obszarami Indii. Delhi wszyscy przejeżdżali przez ten obszar wokół Delhi, jakby podróżując z jednego miejsca do drugie i to. Więc kiedy później te dwa obszary walczyły ze sobą, to Delhi było miejscem właśnie tych walk. To Delhi było tym fortem, który najpierw trzeba było zdobyć i kontrolować. Więc później, i dlatego właśnie w XIII wieku Delhi stało się stolicą kraju. Więc kiedy patrzymy tutaj na tą mapę, to widać to dość dobrze, prawda? India ma takie dwa połacie, więc tutaj mamy wokół albo oceany, albo góry. Przejście poza Indię jest tak naprawdę, poza ten obszar jest bardzo trudne. Geograficznie, fizycznie jest to bardzo trudne. Podróż. Największym takim obszarem żyznym właśnie jest ta okolica rzeki Ganges i dopływy rzeki Ganges i dopływy rzeki Indus. Ganges z prawej strony, Indus z lewej. Więc nawet podróżowanie po samych Indiach było dość trudne, bo trzeba było przekraczać te wszystkie rzeki po drodze. Kiedy czytamy kiedy czytamy różne teksty religijne i inne, to widzimy, że te rzeki jakby tworzyły takie naturalne granice różnych królestw i małych regionów Indii. Były takimi naturalnymi granicami. W ten sposób różne kultury, różne jakby języki jakby utrzymywały się w Indiach, ponieważ te naturalne granice odgradzały je od siebie więc różni ludzie utrzymywali różną kulturę w tych królestwach, utrzymywali różne religie w tych królestwach, mówili innymi językami i w ten sposób oczywiście było bardzo trudno zjednoczyć cały ten kraj. Więc w całym rejonie Indii, kiedy pojawili się pierwsi ludzie na tym obszarze, można jeszcze się zastanowić. Wygląda na to, że pierwsze znaleziska, najstarsze znaleziska osady ludzkie osady na tym całym subkontynencie pochodzą z paleolitu i głównie znajdują się w Dolinie Indusu. Pochodzą one z 400 tysięcy lat przed naszą erą. Wtedy jeszcze nie, to była epoka kamienia, później w epoce kamienia mamy wiele, znajduje się tam, znaleziono tam wiele narzędzi z kamienia, ale jeszcze wtedy nie używano ani brązu, ani żelaza. Następne odkrycia należą do ery mezolitu, również w Dolinie Indusu.
Więc te wszystkie znaleziska są naprawdę bardzo stare. Ludzie mieszkali tam od wielu tysięcy lat. Potem, kiedy już mówimy o tym okresie 5000 lat przed naszą erą, to znaleziska archeologiczne można znaleźć już w całym kraju, w całym Indiach, na całym subkontynencie, nie tylko w tej dolinie Indusu. Największe z nich tak naprawdę są na południu Indii. Więc oczywiście te wszystkie znaleziska odkopywane są po prostu z ziemi, długo były zakopane. I tak jak mówię, te wszystkie znaleziska, które mają wcześniejsze niż 5000 lat przed naszą erą, znajdują się są rozsiane po całym kraju. Nie będę przytaczał wszystkich jakby miejsc, w których te znaleziska odnaleziono, ale jest ich sporo. Pod koniec tej ery zaczęto uprawiać rolę. Wcześniej, czyli zaczęto uprawiać ryż, zaczęto zasiewać różne nasiona, używano narzędzi z kamienia. Później pojawiły się w epoce brązu, pojawiły się narzędzia z brązu, pojawiło się żelazo, ale na przykład ludzie umieli już wtedy też pleść liny, splatać liny. Ale i wtedy zaczęto więc pośród tych znalezisk jest dużo na przykład takich półszlachetnych kamieni, które nie mogły pochodzić z tamtego okresu. To jakby oznacza, że już była jakaś wymiana handlowa pomiędzy jakimiś innymi ludami. Czyli na przykład za plony z rolnictwa wymieniano na inne przedmioty, które pochodzą najczęściej ze wschodu, czyli jakiś przepływ ludzi, jakby towarów pomiędzy Indiami a wschodem już się wtedy rozpoczął. Więc później rozpoczęła się ta epoka brązu i żelaza. W Indiach mówi się wtedy o wczesnej cywilizacji Harappa. Pojawienie się tej cywilizacji jest bardzo ważne, gdyż to był początek cywilizacji w Indii. Tak jak mówiłem, to jest ta cywilizacja i Doliny Indusu, tak? Mówiliśmy już o niej wczoraj. Mówiliśmy o tych 4 okresach, które rozdzielają historię Indii, na które można podzielić historię Indii. Więc mówiliśmy o tych 4 głównych
o 4 głównych okresach w historii, czy też erach w historii Indii. Właśnie tak jak mówiliśmy, pierwszą z nich była ta cywilizacja Doliny Indusu, którą można podzielić na taką na jej na właściwy okres, w której ta cywilizacja kwitła, od 3300 lat przed naszą erą do 1700 lat przed naszą erą. A potem nastąpił taki okres po cywilizacji, kiedy jakby ta cywilizacja jakby zanikła. Nagle przestała istnieć. Więc to trwało mniej więcej 3 wieki, od 1700 lat przed naszą erą do 1500 lat przed naszą erą. Więc to była ta epoka cywilizacji Doliny Indusu. To jest miejsce właśnie na mapie, które pokazuje, jak ona się rozciągała, gdzie była to tak naprawdę obejmowała bardzo duży teren. Ostatnio archeolodzy odkryli, właśnie odkryli archeolodzy i inni naukowcy jakby potwierdzają, że ta cywilizacja zaczęła się mniej więcej 3300 lat temu, 3300 lat przed naszą erą. Używali wówczas ludzie i narzędzi z brązu, i narzędzi z żelaza, i z kamienia, uprawiali role, mieli... To jest jedna z najstarszych historii świata, na pewno najstarsza na terenie subkontynentu indyjskiego. Inaczej mówi się o niej jako cywilizacja Harappa, od miejsca, w którym dokonano pierwszych znalezisk dotyczących tej cywilizacji, właśnie w Harapie. Więc tak jak powiedziałam, jest to jedna z najstarszych cywilizacji świata. 미수지게 하고 말 든지지 야바디 시릭 든지지 답이 중요하다 수지게 하고 말 다들 거두하고 Kiedyś nikt o niej nie wiedział. Bardzo długo nikt o niej nie wiedział. Wszyscy oczywiście wiedzieli o Egipcie, o Mezopotamii i tak dalej, ale nikt o tej cywilizacji nie wiedział. Odkrycia dopiero aż w końcu w 1921 i 1922 roku właśnie w Harapie oraz w innym miejscu, które się nazywa Mohenjo-Daro, odkryto znaleziska archeologiczne z czasów właśnie tej cywilizacji. Wówczas dopiero historycy uświadomili sobie, że tego rodzaju cywilizacja w tamtym czasie istniała na terenie Doliny Indusu. Wcześniej nikt o niej nie wiedział. Od tamtego czasu? Oczywiście tego odkrycia dokonano pod rządami Brytyjczyków. Przez Brytyjczyków najprawdopodobniej. Potem dalej, gdy Indie i Pakistan uzyskały niepodległość, dokonywano kolejnych odkryć. I właśnie wtedy te odkrycia dotyczyły znowu tej samej cywilizacji, tego samego okresu.
I w ten sposób jakby naukowcy zorientowali się, jaki teren obejmowała ta cywilizacja i właśnie, że to był bardzo duży teren od Dżamu na północy poprzez Alamgipur na wschodzie, em, e, po granicy Afganistanu na wschodzie i na południu aż do a, Zatoki. Nie wiem, jak się ta zatoka nazywa, przepraszam. Więc ta mapka po prawej stronie jakby pokazuje wielkość tej cywilizacji, teren, na którym ona się rozprzestrzeniała. Jest tam wiele miast, wiele miast jakby pojawiło się, ta cywilizacja miała wiele takich miejskich jakby kultur, wiele wiosek, a teren, na którym się rozciągała, to jest około 13 milionów kilometrów, czyli w gruncie rzeczy jest to większy teren niż cywilizacja Mezopotamii czy starożytnego Egiptu. Ta cywilizacja była większa od tamtych. W zasadzie nawet to jest teren większy niż starożytny Egipt i Mezopotamia razem wzięte. Kilkaset archeologicznych znalezisk znaleziono na tym terenie już, które wskazują właśnie na tą kulturę, na tą cywilizację. Pośród nich jest mniej więcej 6-7 miejsc, które wskazują na to, że tam były wybudowane miasta. I największym z tych miast było właśnie Mohendżodaro, w którym mieszkało około 30 000 ludzi. Dlatego cywilizacja Doliny Indusu była bardzo rozwinięta. Chcę jeszcze pokazać jeszcze jeden slajd. To są właśnie te ruiny starożytnej Harapy. A ten Mohendżodaro. 다 신주 주기 시리 당부 예외 갑리야 아니 케바티 주기 다 신주 주기사 시리디 Kiedy odkryto te ruiny tych miast, zaczęto się zastanawiać oczywiście, z jakiego czasu one pochodzą. I różne domysły się pojawiały, różne propozycje naukowców, ale ostatnio oczywiście bada się to w dużo bardziej precyzyjny sposób. I te ostatnie właśnie testy potwierdzają, że to była cywilizacja Doliny Indusu, czyli około 2,5 tysiąca lat temu, 1700 lat, nie lat temu, tylko lat przed naszą erą.
야나 롱바 현다네 아니 Więc 시리 ta cywilizacja pojawiła się najpierw. I nad innym pytaniem było jakby, czy to była taka rodzima cywilizacja, która się po prostu tam, czy też była to cywilizacja jakichś przybyszów, którzy przybyli na te tereny. I też są na ten temat bardzo różne opinie. Kilkadziesiąt lat temu uczeni myśleli, że to była cywilizacja przybyszów, że to że jakieś ludy musiały przybyć na ten teren i stworzyć taką cywilizację. Ale ostatnio, po bardziej szczegółowych badaniach, większość naukowców zgadza się co do tego, że to była rodzima cywilizacja ludów, którzy pochodził właśnie stamtąd. Czyli jakby z niczego stworzyli miasta i całe cywilizacje, rozwinęli rolnictwo i tak dalej. Więc kim byli ludzie, którzy tak mniej więcej wyglądały domy w tych miastach? Przed cywilizacją Doliny Indusu na terenie Indii mieszkały różne grupy etniczne. Pomiędzy nimi byli Drawidowie. Oni przybyli, czy też do Indii tysiące lat temu, tak? Na te tereny. Ale było też kilka innych grup etnicznych i oni wszyscy od tysiące lat zamieszkiwali te tereny. Można powiedzieć, że to byli rdzenni mieszkańcy Indii. Pomiędzy nimi właśnie byli ci Drawidowie i mówi się, że to oni głównie rozwinęli, stworzyli cywilizację Doliny Indusu. Najważniejszą cechą jakby tej cywilizacji to, że była to taka cywilizacja miejska, że głównie ona się składała z bardzo wielu miast rozsianych po całym tym terenie, że ludzie lubili mieszkać w takich zgrupowaniach właśnie domostw. Więc te rysunki, które tu widzicie, to właśnie są jakby stworzone przez archeologów, którzy odkrywali te znaleziska i miejsca istnienia tych miast. Przede wszystkim zajmowali się rzemiosłem i handlem, czyli handlowali z okolicznymi innymi ludami. Znaleziono również ceramikę malowaną w różnych kolorach, bardzo, bardzo pięknie wykonywane narzędzia, więc rzemiosło było bardzo dobrze rozwinięte na wysokim poziomie. Podobnie te narzędzia kamienne były bardzo dość wyrafinowane. Znaleziono poza tym również tkaniny, czyli stąd wiemy, że zajmowano się tam już również tkactwem. I cegły i inne przedmioty.
Więc to jest jakby dzieło sztuki z tamtego okresu. To są posągi wykute z kamienia, wyrzeźbione w kamieniu. Podobnie znaleziono bardzo wiele tego rodzaju pieczęci, które przedstawiały różne zwierzęta i różne napisy. I znaleziono ich bardzo wiele, tysiące właśnie tego rodzaju pieczęci we wszystkich tych starożytnych miastach. Również kiedy spojrzymy na całą jakby plany architektoniczne tych miast, to widać, że one nie były zbudowane przypadkiem, że one były dokładnie zaplanowane, i że ci ludzie dobrze wiedzieli, jak budować miejsca do przepływu wody, jak wykorzystywać przepływ wody ze strumieni. To były miejsca do mycia, miejsca do prania, miejsca były piece, takie do wytwarzania przedmiotów z żelaza i ołowiu i właśnie z metali wykonywano te pieczęcie i widać wyraźnie, że na jednym z nich jest wół, bawół, słoń i inne zwierzęta, a powyżej są jakieś napisy. Do tej pory nikt nie był w stanie rozszyfrować, przeczytać, co jest napisane na tych pieczęciach. To jest tak stara jakby sztuka, taki stary alfabet, że nikt nie potrafi go odczytać. Wielu naukowców nad tym pracuje, ale póki co nikomu się nie udaje odczytać tych napisów. Oczywiście, gdybyśmy byli w stanie odczytać te napisy, to moglibyśmy sobie odpowiedzieć na wiele pytań, na przykład kim byli ci ludzie, czy faktycznie byli rdzennymi mieszkańcami Indii, czy przybyszami i tak dalej, ale póki ich nie odczytamy, to nie będziemy tego wiedzieć. Póki co mamy tylko hipotezy, możemy się tylko domyślać, kim byli ci ludzie. Nie możemy mieć całkowitej pewności. 신두 주규의 시리디 다를 겁이야. 할래야 즉 대규 제약을 룩스 임비네야 가라간섬 유에 되지 임바지게 잡아지. Więc czas, w którym kwitła ta cywilizacja Indusu, wiemy również, że czczono tam że była tam religia, że odkryto wiele przedmiotów takich religijnych. Wiele na przykład wydaje się, że wiele tych posągów z kamienia i tych pieczęci właśnie dotyczy praktyk religijnych. I że czczono bardzo wielu różnych bogów. Niektóre z tych bogów mają formy ludzkie, a niektóre formy zwierząt. Na przykład w Indiach bardzo ważnym bogiem jest Indra, prawda? I na przykład pośród tych rysunków odkrytych w tej cywilizacji Doliny Indusu są wizerunki, które przypominają Boga Indrę.
Również są również wizerunki żeńskie, więc możemy się domyślać, że czczono również boginię. Tene Hindustane takab dilya azugi ta dari sanga da jebe kuone anne dün kechim bichi kengwaji karchadi orasna Japangi keba Więc to bardzo ważna rzecz, którą musimy zrozumieć, kiedy mówimy o pojawieniu się tantr. W Japonii jest wielki taki uczony, który bada Vajrayany, który się nazywa Yuki Matsunaga. I on wyjaśnił, że ta przedariańska cywilizacja Indii miała bardzo wielki wpływ na całą kulturę Indii. Oczywiście ta cywilizacja Doliny Indusu nie miała nic wspólnego z Arianami. Arianie pojawili się na tych terenach po tym, gdy ta cywilizacja już zanikła. Dopiero kilkaset lat po tym, kiedy ona przestała istnieć. Ale nadal wierzenia pochodzące z tamtej cywilizacji miały bardzo duży wpływ na późniejszą kulturę Indii. Na przykład Vajrayanie mamy wiele bóstw, które pochodzą właśnie z tej cywilizacji. Jakby więc o tym będziemy mówić może po przerwie, a teraz będziemy mieli półgodzinny przerwy. Aso, ta tene Okej, teraz będziemy kontynuować wykład. Więc mówiliśmy o tej cywilizacji Doliny Indusu i o tym, jak ona osiągnęła dość duży poziom cywilizacji, rozwoju. Więc wiemy o tym, że to była cywilizacja klasowa, że były różne klasy społeczne, był jakiś lider, później byli jacyś wojownicy, tak? Więc pojawiła się jakaś klasa wyższa, tak? która rządziła całym tym społeczeństwem. Więc można powiedzieć, że społecznie oni również byli dość dobrze zorganizowani, dość dobrze rozwinięci. Można powiedzieć, że była to jakaś taka namiastka państwowości. Mieli miasta, to nie było tylko jedno miasto, to było wiele. Do tej pory odkryto 6 lub 7 miast. To było Oczywiście nie możemy powiedzieć zbyt wiele na temat szczegółów. To możemy tylko. Nie ma żadnych pism dotyczących tego okresu. Znaczy są jakieś pisma, ale nikt nie może ich odczytać. Nie możemy. Tak naprawdę żadna inna cywilizacja jej nie opisuje, więc w zasadzie możemy domyślać się tylko z tego, co odkryliśmy, co wykopaliśmy z ziemi. Więc to była wszystko. Możemy więc stwierdzić, że była to cywilizacja o dość dużym poziomie rozwoju. Więc w którymś momencie ta cywilizacja jakby zanikła bardzo szybko.
Dlaczego tak się stało? Niektórzy uczeni mówią, że więc niektórzy uczeni mówią, że Arianie jakby najechali na tą cywilizację, na ten lud i to oni zniszczyli tą cywilizację. Ale ostatnio nic nie potwierdza takiej tezy, gdyż na przykład archeolodzy nigdzie w tych znaleziskach archeologicznych nie odnajdują żadnych śladów wojen, żadnych śladów walki, żadnych śladów zniszczenia takiego właśnie wojennego. Mm, Więc nie, z ich punktu widzenia nie ma żadnych dowodów na to, że jakiś lud przyszedł i zniszczył tą cywilizację. Wygląda na to, że w ogóle pojawienie się Aryan w Indiach nastąpiło kilkaset lat po zaniku wielkiej cywilizacji Doliny Indusu. Najprawdopodobniej to było jakieś 300 lat. Więc wygląda na to, że Arianie nie zniszczyli tej cywilizacji. Ona nie zaczęła zanikać pod ich wpływem. Wydaje się, że ponieważ to była tak różna kultura, Arianie mieli zupełnie inną, zupełnie odmienną kulturę, więc musiałoby dojść do jakichś walk, do jakiejś wojny. Żadnych śladów takich walk ani wojny też nie możemy odnaleźć, więc ostatnio pojawiają się inne teorie na ten temat. Tak czy inaczej, ta kultura, ta cywilizacja trwała przez jakieś 600 lat. Potem zaczęła upadać po tych 600 latach rozkwitu, więc jakieś 1700 lat przed naszą erą zaczęła podupadać i jakieś 1500 lat przed naszą erą zaczęła zanikać. Więc ostatnie badania zdają się potwierdzać, że różne opinie pojawiają się na ten temat. Pojawiają się różne domysły, na przykład takie, że miasta zniszczyła woda. Kiedy z miasta zniszczyła woda, to rzemiosło nie było kontynuowane i zanikł w związku z tym również handel i tak dalej. Istnieje też, mówi się, że ludzie, wygląda na to, że ludzie z tych miast musieli je opuścić i że musieli się rozproszyć po większym terenie. Na przykład był taki okres czasu, gdzie ta cywilizacja jakby nadal trwała w niektórych rejonach, a w niektórych zanikała bardzo szybko. Na przykład niektórzy naukowcy mówią, że
że to była zmiana klimatu, albo że to była jakaś choroba, zakaźna choroba, która sprawiała, że ludzie szybko umierali, albo jakaś inna, albo na przykład nawiedzały te miasta, zaczęły te miasta nawiedzać powodzie. Więc być może, że to była jakaś po prostu katastrofa naturalna. Tak czy inaczej, wygląda na to, że w którymś momencie ludzie musieli opuścić te miasta i przenieść się w inne regiony. Być może wtedy pojawił się głód, być może, że w takiej sytuacji ludzie nie mieli co jeść i tak dalej. Więc tego rodzaju, więc nie wiemy, co dokładnie się stało. Być może to była susza, a nie woda, być może, że tak naprawdę to są wszystko tylko domysły. Może zmiany klimatu, może zmiany pogody. Takie są ostatnie domysły na ten temat. Inni uczeni zaś mówią, że być może, że to była katastrofa naturalna, a dodatkowo ktoś nawiedził te tereny, ktoś zaczął walczyć z tym ludem, ale kto to mógł być, nikt nie wie. Więc być może, że to był splot różnych tych sytuacji, różnych tych katastrof. Tak czy inaczej, doszło do zaniku, doszło do jakichś trudności i do zaniku tej cywilizacji. Więc ta cywilizacja zanikła, przestała istnieć, ale chociaż doszło do jej upadku, miała bardzo duży wpływ na późniejszą kulturę Indii. Ponieważ ona była dość wysoko rozwinięta jak na tamte czasy. Ludzie, którzy Więc oczywiście jakieś elementy tej cywilizacji, jakieś elementy tej kultury przetrwały nadal. Na przykład oni rozwinęli rolnictwo, zaczęli uprawiać określone gatunki zbóż, albo na przykład zaczęli hodowlę zwierząt, rozpoczęli jakby rzemiosło, tkactwo i inne. I tego rodzaju osiągnięcia cywilizacyjne nadal trwały, to znaczy one nadal przeniosły się po prostu w inne miejsca, w inne rejony kraju i tam były utrzymywane. Jak wcześniej mówiłem, była tam tradycja czczenia bogów, również bogiń. I najprawdopodobniej czczono Boga Indrę. I wygląda na to, że te tradycje były kontynuowane później przez Braminów, przez Aryan. Więc choć ta kultura, ta cywilizacja w Dolinie Indusu zanikła,
nie była podtrzymywana. Pewne elementy jej kultury były podtrzymywane w całych Indiach. Więc ta cywilizacja miała bardzo duży wpływ na późniejszy rozwój kultury indyjskiej. Jak wspomniałem wcześniej, e, ta cywilizacja Doliny Indusu miała jakby dwa etapy jakby jej rozwoju. Był etap wczesny i etap późny, w którym zaczęła się i więc jakby ten drugi etap to był etap, w którym już ta cywilizacja jakby nie była w takiej fazie rozkwitu, ale pewne pozostałości po tej kulturze pozostały, były podtrzymywane i ludzie starali się jakby odtwarzać te osiągnięcia, które wcześniej mieli. 마시에밤 똥 못투바 든지기 아니 르네 사버루지 정도 알았어. 드레이 주산에 Na przykład to wygląda na to, że jakby ten późniejszy okres to był taki okres, w którym ludzie jakby wrócili cofnęli się o jakieś 1000 lat. To znaczy tak jakby już nie potrafili używać narzędzi z metalu, jakby pewnych rzeczy już, pewnych osiągnięć jakby technologicznych nie używali, jakby wrócili do okresu neolitu, do okresu kamienia łanego. Więc to jest jakby taka późny okres cywilizacji, albo też postcywilizacja Doliny Indusu, czy coś w tym stylu. 이비냐 다디기 링네 사르도의 쟁겐디 링네 사바 사도의 쟁겐디 Oczywiście jakiś związek pomiędzy tą kulturą, a kulturą cywilizacji Doliny Indusu nadal istniał, jakieś pozostałości nadal trwały. 사샤텔리아 아르엥 미 진짜 우마는 저대백 아르엥 미 진짜 예브치 에네 쿠즈기 에네디 Być może, że na przykład jakaś część Arian przybyła wcześniej i zaczęła ożywiać tą cywilizację. W sumie jest bardzo dużo hipotez na ten temat. Więc nadal tutaj cały czas mówiliśmy tutaj o północnych Indiach, tak? O Dolinie Indusu. A jak wyglądał rozwój cywilizacji na reszcie kontynentu? Wygląda na to, że tam ludzie jakby trwali w tej epoce neolitu, ale na południu Indii odkryli gdzie nie było, ci ludzie nie mieli kontaktu z resztą jakby subkontynentu, ale sami odkryli sposób wytwarzania brązu, zaczęli topić swoje własne metale, zaczęli sami z siebie uprawiać ryż i tak dalej. W tym czasie w wszystkich okręgach, w wszystkich rejonach Indii rozwijały się różne kultury.
I te wszystkie kultury były jakby tworzone przez różne grupy etniczne, które przybywały na te tereny albo które rozwijały się wśród rdzennych ludzi tych terenów. To oczywiście to nie był jakiś taki zjednoczony naród, który miał taki sam poziom rozwoju i taką samą kulturę. To były drobne strefy kulturowe. Zdaje się, że oczywiście, ponieważ cywilizacja Doliny Indusu była bardzo wysoko rozwinięta, to na pewno miała duży wpływ na resztę tych ludów. Ale różnica pomiędzy nimi polegała głównie na tym, że cywilizacja cywilizacja Doliny Indusu była głównie miejska. Cała reszta kraju, ludzie głównie osiedlali się w reszcie kraju, głównie w małych wioskach i głównie uprawiali rolnictwo, natomiast cywilizacja Doliny Indusu była głównie miejsca, głównie opierała się na dużych miastach. Teraz kolejna epoka w historii Indii jest bardzo ważna. 균점 니와데 가라했잖아. 아니 Rzyziek Dürebsar. To jest okres wedyjski. 균섬 니와데 Rzyziek Dürebsar의 찔릉 응원기 아니 다 텔레임비나 르보니 체쇼. Więc ta druga epoka miała też jakby, można ją podzielić na dwie części. To jest wczesny okres wedyjski i późniejszy okres wedyjski. Pierwszy jest również nazywany okresem punjabskim. Więc ten cały okres wedyjski rozpoczął się mniej więcej w XVI wieku przed naszą erą, a drugi mniej więcej w XI wieku przed naszą erą, kiedy właśnie zaczęła się rozwijać filozofia staroindyjska. Więc to jest jakby zupełnie nowa kultura, która pojawiła się, rozwinęła się w Indiach. Więc po tym gdy cywilizacja Doliny Indusu zanikła, pojawiła się nowa kultura, czyli ten okres wedyjski. W tym czasie nastąpił bardzo duży rozwój myśli ludzkiej. Zaczęła się pojawiać rozwój filozofii staroindyjskiej. 달배 챙겨서는 다도 고중견디 아리엔기 미디수
고중계수입 하고 그러봐. 고중계수였으나 아리엥 미츠. Więc musimy zrozumieć, kto stworzył tą kulturę, tą cywilizację. Kim byli Arianie, którzy ją stworzyli. Musimy znowu spojrzeć na mapę. Więc ta mapa pokazuje, że skąd pochodzą Arianie. Oni pochodzą spoza Indii. Więc tak jak mówiłem, ostatnie badania mówią wyraźnie o tym, że Arianie pojawili się w Indiach kilkaset lat po cywilizacji Doliny Indusu. I pojawili się w Indiach z północnego zachodu, przybyli z północnego zachodu. W zasadzie północny zachód to jest jedyna droga, którą ktoś mógł wówczas najechać Indie. Więc oni oczywiście przybywali do Indii w kolejnych etapach. To nie było tak, że jakaś bardzo duża liczba ludzi, duża grupa ludzi przybyła w tym samym czasie. To było kilka etapów napływu. Więc obecnie bardzo duża część populacji indyjskiej pochodzi właśnie od Aryan. Arya znaczy szlachetny. Więc oni siebie nazywali szlachetnymi ludźmi, szlachetnym narodem. Czyli ktoś, kto jest wyższy, lepszy od innych, tak? I ta nazwa też pochodzi z Ved, czyli głównych tekstów tego narodu. Więc oni mówili, ja jestem Arianem, tak? Więc to tak jakby Tybetańczycy mówili, ja jestem Tybetańczykiem, tak? Więc oni mówili, ja jestem Arianem, Arianinem. Więc ale w pewnym sensie to brzmiało trochę tak, jakby mówili, ja jestem lepszy od was, jestem z dobrego narodu, z dobrego klanu, z jakiegoś wyższego, bardziej szlachetnego klanu. Niektórzy mówią też, że Arya znaczy oddanie albo posłuszeństwo. Co jakby sugeruje, że Arianie byli bardzo religijni. Mieli bardzo dużo oddania dla swoich bogów. Byli bardzo... Więc gdy oni pojawili się w Indiach, rdzenni jakby mieszkańcy Indii nie mieli zbyt wielkiej wiary w bogów, nie czcili żadnych bogów, wówczas Arianie czuli się lepsi, uczuli się bardziej rozwinięci, czuli się takim narodem bardziej szlachetnym. Tak pewni uczeni to przedstawiają. Niektórzy uczeni europejscy w przeszłości mówili, że Arianie to jest po prostu taka grupa etniczna. Tak jak mówi się, że istnieje
istnieje chińska grupa etniczna albo tybetańska grupa etniczna, tak? I więc oni mówili, że Arianie, twierdzili, że Arianie właśnie to była po prostu grupa etniczna. Ale później uczeni mówili, że tak naprawdę nie ma takiej rasy aryjskiej. Nie istnieje czegoś takiego, nie istnieje coś takiego. Że to nie była grupa etniczna. I oni uważali, że ta grupa nie nazywała siebie Arianami nie ze względu na tą samą rasę, na tą samą grupę etniczną, ale ze względu na ten sam język. Że mówili bardzo podobnie, że porozumiewali się ze sobą i że z tego właśnie, z ich języka wyłonił się język indoeuropejski. Więc Arianie pojawili się najpierw z jakby centralnej Azji. To jest to żółte kółko na środku tej mapy. Więc oni tam żyli jakby najpierw, stamtąd się wywodzą, byli przede wszystkim nomadami. Najprawdopodobniej 3000-4000 lat temu podzielili się na dwie grupy. Jedna z nich przeszła na zachód do obecnej Europy, a druga przeszła na wschód i na południe właśnie do Indii czy do obecnego Iranu. Większość Europejczyków wywodzi się właśnie od Arian. Ci, którzy przybyli zaś na wschód, doszli do gór i do Afganistanu, do obecnego Afganistanu i wówczas przeszli ten cały region i dotarli do Doliny Indusu. Ale dotarli od północy, czyli dotarli najpierw do tej części właśnie obecnego Punjabu. Więc są jakby, tam z tych gór wypływają dwie rzeki, jedna płynie do Afganistanu, właśnie druga do Indii i oni być może podróżowali tymi rzekami. Jakby podzielili się na dwie grupy. Jedna z nich popłynęła na południe, a druga bardziej na wschód. Więc jedna jakby osiedliła się w obecnej części arabskiej, czyli w obecnym Iranie, a druga właśnie w Punjabie. Ta pierwsza rozwinęła cywilizację perską, a druga przeszła dalej na wschód i rozwinęła kulturę wedyjską. I tak jak powiedziałem, oni pojawili się najpierw w Punjabie, tam się osiedlili. Więc ich się nazywa indyjskimi Arianami. Więc tak jak powiedziałem, wygląda na to, że oni się wywodzą z centralnej Azji, gdzieś tam z okolic Morza Czarnego
część tych ludów przeniosła się na zachód, a część na wschód, a ponieważ rdzeni jakby oni mówili tym samym językiem, więc te języki oczywiście zaczynały zmieniać z czasem, ale mają ten sam rdzeń, mają jakby więc stąd na przykład sanskryt i pewne języki europejskie mają bardzo, istnieje pomiędzy nimi sporo podobieństw. Na przykład pomiędzy sanskrytem a łaciną. Oczywiście te języki się, tak jak powiedziałem, się zmieniały i z czasem, ponieważ z czasem one zaczęły się wyodrębniać w zależności od miejsca, w którym ludzie przebywali, ale istnieje bardzo wiele podobieństw pomiędzy tymi językami. One mają to samo pochodzenie. Więc teraz ta indyjska grupa osiedliła się w Punjabie, tak jak powiedziałem wcześniej. Nazwa tego regionu, też o tym wcześniej była mowa, ponieważ rzeka Sindhu miała 5 dopływów, więc cały ten obszar nazywano obszarem 5 rzek i 5 rzek to jest właśnie Panchabab, czyli Punjab. Czyli Punch to oznacza 5, a Ab znaczy rzeka. Więc Punjab znaczy 5 rzek. W sanskrycie tak naprawdę mówi się Panchanada, czy byłoby dokładniej w sanskrycie. Tak naprawdę tam jest jakby 5 dopływów, 7 dopływów, ale 5 z nich jest największych i dlatego nazywano ten obszar obszarem 5 rzek. Więc Arianie pojawili się w Indiach, ale zanim dotarli do Indii, żyli tam rdzenni mieszkańcy Indii, tak? Czy, tak jak mówiłem wcześniej, to byli głównie Drawidowie, czyli ta rdzenna ludność indyjska. I oczywiście Arianie traktowali ich z góry. Uważali siebie za jakiś lepszy naród. A rdzenną ludność indyjską traktowali jakby z góry. Uważali, że oni są w ogóle niewykształceni, że są dzicy. 아래에 미디서 당부 야갈래야 레베깔래야 아니 당기 주변에 신기 반접기 서귀디 아니 고즈송 아니 반접 서귀디 송베깔래야. Więc, tak jak powiedziałem, Arianie pojawili się w Pundżabie, tam się osiedlili, najechali cały ten obszar. I najprawdopodobniej doszło do walk pomiędzy nimi a rdzennymi mieszkańcami tego regionu.
Musiało być bardzo dużo walk. Arianie nazywali, Arianie nazywali tą ludność Dasa, czyli wrogowie, oponenci. Arianie mówili, że ich wrogowie byli ciemni, ciemnoskórzy, a gdy mówili, a ich język był bardzo taki nieprzyjemny, brzmiał nieprzyjemnie, mieli płaskie nosy, nie czcili, nie składali żadnych ofiar, nie czcili bogów. Więc teraz domyślamy się, że tymi wrogami byli właśnie Drawidowie, czyli ta rdzenna ludność tego regionu. Arianie z drugiej strony byli wysocy, mieli jasną cerę, jasną skórę, wiedzieli jak dojeżdżać konie. Nie tylko dojeżdżali konie, ale mieli również wozy, takie rydwany, na których się przemieszczali i dzięki którym wygrywali te wszystkie walki i wojny z rdzenną ludnością. Ich broń również była dużo bardziej zaawansowana. Jakby posługiwali się różnymi taktykami bitewnymi, wojewnymi, więc bardzo, bardzo łatwo jakby podbili te wszystkie tereny. Arianie bardzo szybko przemienili tą całą ludność w swoich niewolników. Więc Arianie przejęli jakby kontrolę nad całym tym terenem, a Drawidowie stali się ich niewolnikami. W jakimś czasie, kiedy Arianie osiedlili się w Pundżabie, ich populacja zaczęła rosnąć. Dochodziło do kolejnych napływów właśnie ariańskich i zaczęli się rozprzestrzeniać, przemieszczać na różne inne tereny Indii, czyli zaczęli się przenosić na przykład bardziej na wschód, w stronę dopływów rzeki Ganges. I całą tą dolinę rzeki Ganges również przejęli kontrolę nad nią. Oczywiście również walczyli odbywały się również walki z rdzennymi mieszkańcami Doliny Gangesu i oczywiście Arianie bardzo szybko te wszystkie walki wygrywali. I jakby stworzyli swoje własne państwo, stworzyli swój własny stan. Koranzu yonse sacha tizulya ledu sane sacha tele umane yue debegi mitizu nyamdo thamjing cheche ane digidi mitizu sangmalo kuzu wangdo duitine chebra. Arianie zazwyczaj, kiedy pojawiali się w nowych regionach, podbijali te regiony bardzo szybko, te narody bardzo szybko i przejmowali nad nimi kontrolę. Ale też przyjmowali to, co najlepsze z rdzennej kultury, z rdzennych obyczajów i tak naprawdę wygląda na to, że integrowali te elementy tej starej kultury ze swoją kulturą. Wspomniałem wcześniej tego japońskiego uczonego, który
który studiuje historię Vajrayany i to on właśnie e, e, mówi o tym. On jest japońskim mnichem. I I on właśnie mówił o tym, że kultura wedyjska, kultura Aryan jakby zaadoptowała bardzo wiele elementów z poprzedniej kultury, z cywilizacji, wypływających z cywilizacji Doliny Indusu. Więc Arianie zaadoptowali wiele elementów tej kultury, tej rdzennej ludności. Przyjęli pewne elementy. W ten sposób pojawił się silny związek pomiędzy Arianami a tą ludnością. I pojawiła się kultura, która była właśnie efektem tej całej mieszanki. To obecnie widzimy, obserwujemy w kulturze Indii, obecnej kulturze Indii. Nie tylko widzimy te wpływy nie tylko w kulturze Indii, ale również w Vajrayanie, która jest też zlepkiem różnych kultur. Na przykład mamy pewne gniewne bóstwa w Vajrayany, które nie pochodzą z kultury Aryan, one pochodzą właśnie z kultury z kultury Drawidów, z kultury cywilizacji Doliny Indusu. Więc wiele gniewnych bóstw pochodzi właśnie z tamtej jeszcze starszej indyjskiej tradycji. Więc tak jak powiedziałem, ponieważ 5 wielkich gniewnych bóstw Drawidów, którzy byli niewolnikami w tamtych czasie, za dynastii Gupty te bóstwa zostały wprowadzone, jakby zaadoptowane przez Vajrayanę, przez Tantrę. Wiemy również, że Drawidowie czcili boginię, czcili żeńskie bóstwa. Na przykład Vajrayakshini wyglądała dokładnie tak samo. To ona pochodzi z tej kultury, albo Parnasharavi, albo Atavaka, albo Vaishravana. One nie pochodzą z kultury Aryan, one się tam w tych pismach, w tej kulturze nigdzie nie pojawiają. One pochodzą właśnie od Drawidów i pochodzą z kultury cywilizacji Doliny Indusu. Również wielki Majura, wielki Maruja, nawet ta nazwa tego bóstwa Majura pochodzi z języka Munda, czyli z języka innych klanów oprócz Drawidów, którzy mieszkali w Dolinie Gangesu, więc imię tego bóstwa pochodzi z ich języka. Podobnie, kiedy mówimy o Rakshas, Yakshas, Nagas, to te wszystkie bóstwa pochodzą właśnie od tych ludów, od tej kultury. Również w kulturze, w tradycji Theravady mówi się o tych bóstwach. Na przykład w kulturze Aryan nie było w ogóle mowy o żadnych nagach,
ale w kulturze rdzenno-indyjskiej istniał taki lud, który nazywano Naga i to był lud, który jako totem miał kobrę i który czcił kobrę. I ten lud nazywano Naga. ene cobra dizulia plus la gudo nagas la bisane ene cobra du dizulia zuzu je en dizulia ene paji nagas la Tak też określano wielkie węże, właśnie takie jak kobra. Stąd jakby, więc to słowo znowu nie pochodzi z sanskrytu, nie pochodzi od Aryan, ono pochodzi z tej kultury rdzenno-indyjskiej. Podobnie kiedy mówimy podobnie w Vajrayanie często wspominamy o gniewnych bóstwach, które żywią się ludzkim ciałem, piją ludzką krew, które noszą na sobie noszą na sobie ozdoby z ludzkich głów, naszyjniki z ludzkich głów, czaszek, węży i tak dalej. To wszystko pochodzi z kultury właśnie Drawidów. Tego rodzaju bogów, tego rodzaju bóstwa czcili Drawidowie. Drawidianie, cały czas źle mówię, Drawidianie najprawdopodobniej. Więc najprawdopodobniej wszystkie tego rodzaju gniewne bóstwa Vajrayany pochodzą z tej kultury. Podobnie, kiedy mówimy o żeńskich bóstwach, to odnosimy wrażenie, że wiele z nich również pochodzi z kultury Drawidów. Wygląda na to, bo właśnie jakby wszystkie, szczególnie te gniewne żeńskie bóstwa z tej kultury pochodzą. My w Vajrayanie również mamy żeńskie bóstwa, których niewiele było później w kulturze ariańskiej. Więc później Arianie zaadoptowali pewne elementy kultury Drawidów czy innych rdzennych klanów, rdzennych plemion i jakby zaczęli czcić również te bóstwa, które czciła rdzenna ludność. W ten sposób jakby zmieszali te dwie kultury. I stąd jakby widać, że na tantrę, na Vajrayany również ta kultura przedariańska miała bardzo duży wpływ. Więc oczywiście, kiedy nauka będzie się rozwijać, kiedy będziemy mieli więcej odkryć archeologicznych, kiedy będziemy mogli precyzyjniej ustalić pewne fakty z historii Indii i kiedy będziemy mogli jakby lepiej zbadać wszystkie ozdoby, poznać lepiej kulturę Drawidów i tej rdzennej ludności, to będziemy w stanie bardziej precyzyjnie powiedzieć, skąd te elementy pochodzą, jak przedostały się do kultury właśnie wedyjskiej, jak później do Vajrayany. Sekretna mantra tak naprawdę skupia w sobie elementy bardzo wielu kultur.
마세베기 링네기 차네네 안자 다는 신기 떠주고 차네네 안자 총 망고지니 My oczywiście my się interesujemy Vajrayaną z perspektywy religijnej, ale wielu ludzi, ale również z punktu widzenia filozoficznego czy też kulturalnego, nie tylko dla buddyzmu, ale też dla innych, tak naprawdę nie chodzi tylko o elementy kultury. Vajrayana nie przejęła tylko elementów takiej kultury, tych elementów tych pewnych bóstw, pewnego rodzaju rytuałów, ale również elementy filozofii, sposobu myślenia. Kiedy mówimy o tajemnej mantrze, to myślimy o religii, o tym, że jest to religia, że jest to element naszej religii, że to są elementy, które wzmacniają naszą wiarę, ale musimy również zrozumieć, że sekretna mantra również, że te elementy miały duży wpływ również na kulturę o kulturę indyjską i że te dwie się są bardzo ze sobą powiązane. Później pod koniec tego okresu wedyjskiego, drugiej części tego okresu wedyjskiego, to dzisiaj już na tyle kończymy. Podczas następnych nauk będziemy mówili o okresie wedyjskim, o kulturze ariańskiej i o Wedach i o mitach, które pojawiły się w tej kulturze, w tych pismach. Nie mamy wyboru, musimy opowiedzieć przynajmniej o kilku tych mitach, o kilku tych bóstwach wedyjskich, które przedostały się do tajemnej mantry. Więc jakby bohaterowie, bogowie Ved stały się jakby bóstwami praktykowanymi później w sekretnej mantrze. Musimy o tym powiedzieć. To będzie podczas następnych nauk. Więc jak powiedziałem wczoraj, ja sam nigdy nie studiowałem historii. A teraz nauczam indyjskiej historii. Więc jest to trochę trudne, więc być może, że troszkę wyszedłem przed szereg, ale naprawdę uważam, że zrozumienie Vajrayany, zrozumienie rytuałów Vajrayanie i zrozumienie buddyzmu Vajrayany nie można ich osiągnąć bez zrozumienia historii starożytnych Indii. A oczywiście Vajrayana jest częścią buddyzmu, szczególnie buddyzmu tybetańskiego. Więc musimy o tym mówić. Musimy później przejść do tego, jak Vajrayana pojawiła się w Indiach i potem jak rozprzestrzeniała się na inne kraje. Vajrayana rozpowszechniła się w Tybecie, ale Tybetańczycy jakby mało interesowali się jej historią Vajrayany. Oczywiście istnieją historie pewnych pojedynczych tantr, indywidualnych tantr, ale nikt nie zajął się tak naprawdę ogólnie historią Vajrayany. Głównie takimi badaniami zajmują się głównie Europejczycy albo Japończycy. I oczywiście oni mogą to przedstawiać na swój własny sposób, ale my nawet
My nawet nie bierzemy udziału w tych dyskusjach. Jako Tybetańczycy, ludzie, którzy tak doskonale znają Vajrayana i tak doskonale znają tantry i praktykujemy od tysięcy lat, my nawet nie bierzemy udziału w tych wszystkich dyskusjach, w tych wszystkich rozważaniach naukowców europejskich czy japońskich. Nikt z nami na ten temat nie rozmawia. Więc uważam, że ważne jest to, aby dobrze abyśmy zaczęli studiować historię starożytnych Indii i sami studiować historię Vajrayany, poznawać to, co oni już odkryli, by móc w przyszłości brać udział w tych wszystkich dyskusjach i rozważaniach. Na przykład naukowcy nie uważają, żeby Vajrayana praktykowana w Tybecie była właściwa. Oni uważają, że ta Vajrayana jest już mutacją jakąś, że to nie jest taka rdzenna Vajrayana, która się rozwijała w Indiach. Więc ci naukowcy często mówią, myśmy to już przerabiali ten temat, wasza Vajrayana w Tybecie to są jakieś popłuczyny Vajrayany, to w ogóle już nie jest Vajrayana, tego się nie da już brać pod uwagę poważnie. Więc musimy mieć tego świadomość i tego, co dzieje się teraz w świecie na ten temat i powinniśmy być w stanie sami umieć te wszystkie tematy omawiać i rozmawiać na temat Vajrayany i tantr. Musimy wiedzieć, jak podchodzić w ogóle do takich rozmów, jak debatować z tymi uczonymi, ale aby móc być w stanie to zrobić, musimy podjąć badania, musimy podjąć swoje własne badania, swoje własne dociekania, poznać tą historię, musimy sami poznać historię, historię Vajrayany i zrozumieć i mieć swój własny pogląd na ten temat. Dlatego powinniśmy podjąć wysiłek i studiować Vajrayanę, historię Vajrayany i i przynajmniej umieć udowodnić innym, że Vajrayana praktykowana w Tybecie jest prawdziwą Vajrayaną, że jest to prawdziwa sekretna mantra. Więc na tym kończymy dzisiaj i kończymy modlitwami, dedykacją zasługi.